Il surgit de la brume matinale, à la frontière entre la forêt et la plaine, tel un roi sans trône, mais couronné par le respect des siens. Son galop est calme, sa présence inoubliable. Ce n'est pas un conquérant, ni un tyran. C'est un pilier, une légende. Un trait d'union entre passé et présent, entre ciel ouvert et terre battue. Il n'est pas seulement chef d'un peuple, il en est l'âme. Sa silhouette s'élève avec majesté. Le bas de son corps, puissant et équin, reflète l'endurance et la vitesse des plaines. Le haut, celui d'un homme forgé par la guerre, impose le respect par sa stature et sa sérénité. Sa peau est tannée par les vents, marquée de cicatrices et de tatouages anciens, chacun racontant un fait d'armes, un deuil ou une promesse tenue. Sa chevelure, longue et sombre, est tressée de plumes sacrées, de perles de clan, de crocs prélevés sur des ennemis ou des bêtes légendaires. Son regard perçant n'a pas besoin de mots. Il voit, il sait, il décide. Il manie une hallebarde transmise de génération en génération, forgée dans le bronze d'une ère oubliée, gravée de symboles runiques dont seuls les siens comprennent encore le langage. Son armure, légère et mobile, est composée de cuir travaillé, d'écailles de bêtes sacrées et de plaques métalliques marquées par le feu et le sang. Quand la guerre gronde, il est le premier à charger. Sabots battant le sol comme des tambours de guerre. Il ne crie pas. Il n'a pas besoin. Ses guerriers le suivent par loyauté, par amour, par mémoire. Mais il n'est pas qu'un guerrier. Il est aussi un juge, un père, un guide. Autour de lui, les enfants écoutent en silence les contes des ancêtres. Les anciens hochent la tête quand il parle. Même les bêtes des plaines s'écartent à son passage. Il porte en lui la sagesse du vent et la mémoire de la roche. Il parle peu. Mais chaque mot prononcé devient serment. Il se souvient de tout. Des alliances rompues, des pactes scellés sous la pleine lune, des chants d'adieu, des traîtres pardonnés ou exécutés. Il connaît les noms des étoiles, les chemins de migration, les plantes qui guérissent et celles qui tuent. Quand la paix règne, il veille, il enseigne, il écoute les rires autour du feu. Quand la guerre approche, il devient l'écho du galop et le feu du tonnerre. Les autres peuples le craignent ou l'admirent, mais tous le respectent, car on ne traverse jamais les steppes sans croiser son regard. Il est le gardien invisible des frontières, il est celui que personne ne commande. Je suis un seigneur centaure. À la semaine prochaine pour une nouvelle créature. Dis-moi en commentaire laquelle tu veux voir.